DYS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Nagtulung-tabang magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyag in katan, minsan ginisan bangsa bang taayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang magkasi-lasa, minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyag in katan, minsan ginisan DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag ha 10 na iban 43 minit ha mahinaat ini ha adlaw ini isab ha Albaa. Ayan, no? Okay ra ba? Kamusta kamu isab, manga tuwan, manga dayang, maunu na kamu isab ha adlaw ini, adlaw Albaa, ha pitsa 13. Oo, yan, ha bulan ini. Oo, congratulations, no, in advance. Congrats pa manga amun laung ta mag-graduate. Oo, awn aku biya' manga kiyaingatan atawa awn manga nagpahati, no, nagpaingat isab sin in sila mag-graduate. No, so, congrats. Ayan, makug marayaw, makug mahinaat adlaw isab pa katantan biyaybayan amun manga nagkakahawa. Ini kasannyangan isab papangatayan, papikilan, iban amun, siyempre, paginhawa-baran. Kaya tamu kabarangay isab, wayruun tuud, no? Ini awn marayaw, awn mangi', awn mabuntul, awn laung ta manga, di ba, bingkuk mamingkuk yaun. Kaya tamu, wayruun tuud san laung niya perfect, no? Nuway gayud akil abta abda kita pulido. Ha adlaw pa adlaw, awn sadja kakitaan ta defect, awn sadja pagkakitaan ta sa', awn sadja amun laung niya mali, no? Tiyan gayud, di' yan malawa', no? Di' yan amun way exempted. Bang, amun laung niya sapantun ba, no? Way exempted minsan hisiyu katu' atawa minsan kansiyu. Nga ini, tantu, no, makasulay, makalabay, kananaman ta, in manga bihaan amun laung ta parasahan, no, atawa in manga pagkananaman. Pero minsan biya' yadtu kabarangay, minsan sa laung ta biya' yadtu, amun makuyag kita isab sin yari pa rin, no, amun laung niya, minsan laung niya, simple-simple. Minsan simple in mahalga' atawa in importante, malami. Hangkan na isab, kabarangay, yaun kātu'niyu isab ha manga ini lumabay atawa ha manga isab, kuwan ta, ini situation. Atawa in manga lumabay-labay kātu'niyu isab ha ini pila adlaw yan, atawa in waktu, no, amun mabaya' kita, no, mabaya' kita sin makapag, yaun makananam, no, ini sin masannyang iban makaan in parasahan. Kaya tamu kabarangay hambuuk isab ha pwede ta hinangun. Ha, amu ini laung niya. Di' mu isab lupahun. Siyempre, no, mahalga' atawa importante tuud in subay ta tumtumun. Di ba? Subay ta tumtumun, no, in manga nag-happen atawa in manga pagkalabayan ta atawa in manga magdatung kātu'niyu, no, manga pagsulay, manga pagkalabayan ta. Subay ta siya tuud isab ini amun taliun, no? Subay ta isab siya ini hatihun, sa' minsan biya' yadtu, ini subay ta isab maingat siya, ini laung niya ayaw, ha? Ayaw pasaran. Oo. No, wag na wag nating pababayaan or iiwanan, no, kumbaga. Oo, importante. Atawa mahalga' tuud yan isab kabarangay, no? Na ayaw ta pasaran, ayaw ta isab hiwin, no? Iban subay ta tuud isab jagahan. Alright, siyempre sa manga tuwan manga dayang, ha, ini, oo, ayan, no, lisag 10 iban na 48. Yan ha, ha manga text line atawa in cellphone number ta isab, ha, 0916-296-6625. No, balik ka, 0916-296-6625. Manjari da isab duun ha, laung ta ha Facebook, amu in 1116 DXAS, your community radio. Oh, good morning, ha manga kabarangay ta isab duun ha, makug makuyag adlaw mahinat isab ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi. Oh, awn isab laung ta, no, kabi, pag-imun-imun, pag-tipun-tipun na ini manga pamilya ta isab ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi. Awn kita special guest, oo, hi Sir Clint Kumalang. Okay, manga tuwan, manga dayang, siyempre, no, isab ha, buenas, no, malingkat adlaw mahinat isab di katu' Sambuwanga, medyo biya' maandum, no, iban ayaw mainu-inu bang biya' manga wayruun na manga internet niyu, biya' manga mataud kikita' ku nagbiyubugtu', no, awn manga nagre-repair sila. Iban, siyempre, isab duun ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, no, maunu na kamu isab, kamusta? Oo, pa manga pamilya ta isab, makug makuyag kami amun kakitaan, iban, siyempre, karungugan pa in manga tingug, suwara sin hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya. So, bang kamu awn waktu, ini, mag-text, iban mag-chat, oo, iban continue-hun ta isab in topic ta kahapun yadtu, in lingkat sin pagtanum, no? Amun awn tuud aku kiyahatihan ha manga sila, no, manga farmers, no, atawa in manga nagtatanum yan, awn aku tuud kita' kanila, awn aku kiyahatihan na ini manjari ta mausal, no, amun marata isab ha adlaw pa adlaw. Ini amun, ha, hibal ta, ha, iban amun, kaya tamu kabarangay, simple, no? Atawa laung niya, biya' yadtu na tuud in luhay sin unu-unu katan. Amura kuman laung ta, di' ta isab ma-blame in kaibanan, ha? Kita ra, awn waktu kita ra isab in nagpapasigpit, nagpapahunit sin kahalan. Sa' misan biya' yadtu kabarangay isab in manga laung ta, himumungan kabtangan sin hambuuk taymanghud, anak niyu, pagpatumtum sadja, no? Way nagpasaula-ula, hindi tayo isab, way kita amun laung niya nag-iingat-ingat, no? Yung mga nagmamagaling. Pagpatumtum sadja, no? Muna-muna pa ginhawa-baran, mabaya' namu' sadja isab ipasaplag kaniyu di ha kawman, ha radio ta, di ha 1116 DXAS, your community radio, Radyo sin Kawman. Magbalik in program, pag-ubus sin pila kalangan, steady standby na kamu isab duun sa' laung ta manga himuhundaw-hundaw Tandawan, nagtitimpla sin kahawa. Bang awn laung ta manga gatas, giyagatasan. Hello, pa manga balubituanan, pa manga kabataan, iban kanda ama', kanda ina', steady magbalik in program, yari in kalangan. DXAS 1116, de ustedes, Radyo Komunidad. Buhuk mahaba', umanggil kaba'-kaba', maagla ha tapuan, skud in makakawa'. Bayhu' magsahaya, mahantap misara, bang umuyun, mamanis in mata. Kaibugan, sabab sin lingkat mu dayang. Saksi' ta in bulan, sampay matay ikaw in daunungan. Ikaw, bidadari ha jantung ku, sumahaya in dunya ku. Bang inda ka uyuman mu, minsan ikaw ha kalayuan, durun ta kaw pagtuyuan. Bidadari ku, ikaw dayang kalasahan. Kalasahan. Tudju ku na baha' pakain, bang aku hibin mu na. Aku biya' sambulayang maglupat-lupat, isa-isa ku ra kuman, maglawag sin nagsahaya. Way dum di' magtumtum kaymu. Tingkat sin bituun, nakalingkat sin tigit lum. Atay ku masira, nagtutumtum. Huwa, kari na kaw magbalik aku, tattap aku tumagat kaymu. Lupahan na in jimatu. Tagaran ta kaw ha jantung ku, tanda' kasi-lasa ku kaymu. Tunggal da kaw ha atay ku. Aku yari ra. Tumagad da masi sin pagbalik mu mari, lasa ku. Isa-isa ku ra kuman, maglawag sin nagsahaya. Way dum di' magtumtum kaymu. Tingkat sin bituun, nakalingkat sin tigit lum. Atay ku masira, nagtutumtum. Huwa, kari na kaw magbalik aku, tattap aku tumagat kaymu. Oras na, Zambasulta! Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga. Balita, impormasyon at inspirasyon. Oras na, Zambasulta! DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan, ampa mu inda pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw inda di' pagkalupahan. Okay, manga tuwan, manga dayang, lisag 11 na iban 2 minita. Yan, kita isab nagbalik ha program ta Radyo sin Kaumahan. Siyempre, ayan, shoutout isab, good morning kay ini Omra Abdul Gani Tayabas, no? Ayan, siyempre, magsukul ini duun isab ha pag-monitor mu ha Facebook. Ayan, no? Kaya tamu manga kabarangay isab, amun hambuuk yan. Hambuuk ha manga kuwan ta. Ini online na broadcast. Oo. Ini in, unu yan, in Facebook. No? Kasi awn na kita manga Facebook katan. Alright, siyempre, yadtu isab in hambuuk, shoutout din isab ha kuwan ta, duun ha Barangay Maasin, no? Ini in partnership isab iban sin hambuuk ha manga ini Mastal. No, kita mu kabarangay, awn aku kakilahan isab partner, no, iban natu' di ha DXAS, ha DXAS na komunidad. In hambuuk ha manga kabayaan niya tuud paghinangun, amun ba'gu mag-opening. No, ba'gu mag-opening school na, biyaan. No, mabaya' siya magdihil manga school supply. Mabaya' siya magdihil manga notebook, manga ballpen. Oo. So, baka awn nagdurungug kaniyu dii, no? Kalu awn manga nagdurungug katu' isab na mabaya' kamu ini mamisita kami mawn pa kawman, no, atawa pa community niyu, i-text niyu sadja di ha cellphone number ta isab, 0916-296-6625. Okay, i-text niyu mari kamu para isab amun kaingatan namu', ubus ini kitaun ta bang makaabut. Oo, so, bukun isab mataud-tuud in amun kuwan ta, laung niya sambat pa supply, sa' ini mabaya' ta isab amun dihilan, in amu sila na magguna, no? Atawa manga mabaya'. Okay? So, ini hi-text niyu pa cellphone number ta, no? 0916-296-6625, no? So, ha manga nagdurungug, bang kamu isab mabaya', in manga kabataan natu' taniyu, no? Duun ha kawman niyu isab makatabuk manga notebook, manga ballpen. Oo, i-text niyu sadja duun ha cellphone number ta, atawa hi-chat niyu isab ha ini Facebook account ha 1116 DXAS, your community radio. Okay, so yadtu isab in manga maniyu-tiyu announcement ta. So, duun isab ha Karagasan, no, Maasin. Ayan, shout out, good morning isab kaniyu ha manga ini kabarangay ta isab. Ha, hambuuk ha manga malugay ta na isab manga amun partner, no, ha kuwan ta. Dii ha DXAS na komunidad. No? So, way pa nag-reply. Oo, in bagay ta isab yadtu hi Sir. Oh, mabaya' ku sabutun in ngan niya, sa' baka di' siya mabaya' magpa-announce, no, maluman isab siya. Kasi kita mu kabarangay, awn tuud manga tau na marayaw atawa malingkat in hihinang nila, sa' di' sila mabaya' magpa-announce, no? Amun para kanila, okay na utu mu bin, no? Amun makasampay, no? Sumampay in amun mabaya' ta hidihil, no? Atawa in tabang mabaya' ta hidihil kanila, okay na yadtu. Ha, ayaw na, minsan di' na kita kakilahan, atawa minsan di' na kaingatan bang hisiyu, no? Di ba? Biya' yadtu kasimple. No, ganun minsan yung mga tao ba, no? Ganun sila kasimple na sila na nga yung tumutulong, sila na nga yung nagbibigay, pero ayaw na nilang ipaalam, no? Ayaw na nilang may makaalam pa na sila ang nagbigay kasi para sa kanila, okay na yun, no? At least nakatulong tayo. No? Hindi na kailangang i-announce pa sa kung kani-kanino. Alright, no? So malingkat, ha? Malingkat isab in mga addat bihadtu. Alright, so minsan bihadtu, kabarangay, connected isab ba ha topic ta kahapun, no? Amu nga yadtu in lupa, no? Kaya tamu laung niya in amun in lingkat sin mga amun pagtanum, no? Atawa ha manga nagtatanum isab, ha manga nag-uuma, di ba? Ha mga nakikinig sa atin, no? Kamu in expert, especially ha manga hihinang niyu, di ba? Pero kita mu, in kaku' sadja isab di, ha story sadja. Didtu ha amun topic namu' kahapun iban sin hambuuk bagay yadtu, ha. Laung niya, ini in minsan pa biya' diin in pagsakap ta, no, in lupa. Bukun kita in magbaya'. Ha? Bukun kita in magbaya'. Mu ha lupa, bukun kita in, pasal di' ta kaingatan. No? Manjari mu na pi'un laung niya, unu klase sin bigi, no? Unu klase sin manjari kaw magtuyu'. Sa' bang wayruun da ulan, oo, biya' manga, siguru manga biya' ini time, oo, harvest time. Siguru lang, di' aku sure. Kasi biya' mahunit bihaun magtanum, no? Kasi bukun siya tag-ulan. Bukun siya timpu ulan, no? Summer. Oo, pero ini atawa mangiin hula', no? Atawa awn manga, unu yan, amun manga insekto. No? So, manjari pa rin yadtu siya. Minsan laung mu in magtanum, awn bunga. No? Magtanum man ay hindi biro, pero awn tumubu', pero bukun 100%. Pasal mayta', nakadepende. Bukun kita in magkabayaan, no? Manjari kaw laung niya mangayu' sa' di' ta manjari pagbayaan. Ha? Katumtuman ku yan. Hello, shout out isab ha hambuuk professor na mayta' yadtu, no? Ini laung niya hambuuk mastal na di' ku kalupahan sampay pa bihaun. Laung niya pa, manjari kita mangayu'. No, manjari kita mangayu', manjari kita magtuyu'. Sa' di' ta manjari pagbayaan bang unu in kabayaan sin Tuhan. Ha? Hangkan na awn time, kabarangay, ha, minsan biya' diin pa in pagplano ta. Minsan biya' diin pa in pag-ayad ta. Oo, sa' in amu laung niya unu in resulta. Biya' kita' ku awn manga nag-congratulate ha manga, unu ini, teachers. Oo, mayta', gimuwa' na in result sin board exam. Ayan, no, way pa rin in ngan ku. Way pa rin in ngan ku ha manga nakapass ha board exam. Kaingatan niyu mayta', ini way na isab aku naka-exam. Awn ba biya' yadtu, ha? Maglawag sin ngan niya ha result. Ubus way nag-exam, ha? Awn ba, oh, pwede ba yun, no? Di', siyempre di'. Gimuwa' in result. So, congrats, ha? Congratulations. So, okay ba? Awn isab dugaing katu' niyu, kabarangay, yari, ha, mamisara aku, bukun pasal sin amun way ku kiyahatihan atawa way panghati ku. Ha, nakapila da isab aku limabay, amun manga nag-board exam yan, nag-test. O, way da isab nakapass. Kaingatan ku, no, kiyahatihan ku bang biya' diin in amun pagsakap ta, no? Biya' diin in preparation, amun pag-iyanun nila, yaun, ubus pagguwa' sin resulta, wayruun da in ngan, way ngan ta didtu, way kita nakapass didtu. Ayan, no, amu, laung niya, kabarangay, kaya tamu, in unu-unu katan, ha, in unu para kaymu, in unu para katu'taniyu. Ayaw sadja kaw humundung maglawag, iban ayaw sadja kaw laung niya humundung isab laung niya amun mangayu'. Oo. Sa' amu ini, kunu' atawa unu yadtu, di' ta kaingatan, sa' ini basta kaingatan yan sin manga sila nagtatanum, di ba? Alam yan ng mga magsasaka na hindi ka pwedeng magalit sa tanim dahil hindi agad tumubo, no? Di' kaw manjari dugalan bang malugay in pagtubu', no? Oo. Hindi mo pwedeng pilitin ang bukas na dumating ngayon, no? Di' mu manjari us-usun. Ha? Di' mu manjari us-usun yan, kabarangay. Oo. Minsan, bang kita nabiyaksa na ha manga instant, ha? Manga instant noodles, manga instant coffee, ha? Oo. So, di' mu yan manjari us-usun, no? Di' kaw manjari mag-us-us na ini hinangun, oo, atawa talusun, di' ba? Di' pwede, no? Subay mu siya tagaran. Subay kita maingat, no? Subay maingat yan, amu, subay kita maingat tumagad. No? Kasi di' kaw pwede, no? Mag-us-us, no? Di' mu pwedeng ini amun laung niya pabilisin. Oo, di' mu pwede laung niya pa, hangkan na subay mu awn proseso. Ayan. Hangkan na kabarangay, siguru way kita nakapas biya' yaun, siguru way kita magtuy nakawa' ha hinang biya' yaun, ini bukun pa para katu'. Oo, bukun pa para katu'. Iban kaya tamu kabarangay, di' kita pasaran. Ha manga nagdurungug, no, minsan kahapun isab awn hambuuk ama' ini na-interview ku. Nag-interview aku kahapun isab hambuuk ama' laung niya. In, laung niya kaku', in asawa ku laung niya in naghihinang. Oo, way pa aku laung niya hinang biya' yaun tumubin. Amu yan in hambuuk manga kiyasususahan ku biya' yaun, na masuuk na laung niya in opening, ha, masuuk na in ukab school, ubus way pa aku laung niya hinang. Way pa aku usaha. Nag-apply na aku laung niya, way pa aku kitatawagan, ha, ini biya' masusa aku. Siyempre, siyempre, isab, minsan sa yan hisiyu, no, kahit naman sino, especially kung ikaw naman ay seryoso, ha, ini amun, in labi in amun baya' ta isab na marihil ta in kagunahan sin manga kaanakan, sin amun manga kabataan, atawa sin manga sila amun nagkakagunahan, ha, siyempre, biya' in baya' ta na marihil kanila, ini magtali tuud, no? Magtali tuud, iban maglawag tuud, di ba? Sa' ini, hambuuk lang in pangasubu ku isab kaniya kahapun. Interview ini, ha, manga kabarangay, ha, manga nagdurungug, interview po ito. Okay, bukun ini hinang-hinang sadja istorya, pero mangasubu sadja, normal in mangasubu. Laung kaniya, okay, way kaw hinang biya' yaun. Ha? Mabaya' kaw awn na usaha mu. Hambuuk lang, simple lang sin pangasubu ku, unu in decision mu? Oo. Laung niya unu decision ha unu, laung ku, unu in decision hinang mu? Ha? Na biya' yaun. Oo. Unu na in kiyatagnaan mu? Kasi, kaingatan ta bang unu in sungan niya, no? Alam natin kung ano ang magiging resulta kung meron ka nang sinimulan, di ba? Bang awn na tiyagnaan, tantu isab didtu awn na kuwan, no? Awn tagaran ta resulta. So, amu in pangasubu ku kaniya. Laung niya, way pa. Oo, way pa isab automobile, no? Nagtatali pa aku bang hawnu aku mag-apply. Oo, atawa, ha, hawnu aku laung niya ini maghinang. Oo, awn aku laung niya manga kiya-applyan na, awn aku laung niya, nagpara na aku laung niya manga kuwan ku, kakatas-katasan ku laung niya biya' yan, sa' way pa aku kiyatawagan. So, laung ku, yadtu. Didtu kita magtagna'. Di ba? Doon tayo magsisimula, no? Kasi mahirap lang. Biya' sin langug-langug ku kaina, no? Yung parang kwento ko kanina, lalabas yung result ng board exam, lalabas yung result ng, ano pa ba yung mga, ano pa yung mga tiyatagaran ta mga kuwan yan? Yan, mga civil service exam, lalabas yung mga pangalan ng mga passer, no? Gumuwa' in mga ngan sin mga nakapass. Oo, ubus, way kaw nag-exam, di ba? Hindi ka nag-exam. Way kaw nag-take exam, sa' humuwat-huwat kaw sin unu, yadtu in ngan mu ha listahan. Pwede ba yun? Manjari ba yadtu? Siyempre di'. Ha? Oo. So, sibu' da isab kabarangay, no? The same din yadtu na sin amun unu awn kita biya' yaun. Minsan di' magtanum, di ba? Mag-expect kaw awn tumubu', awn bunga. Pero way kaw minsan laung ta nakasib, way kaw minsan laung ta nakakadtu, ha? Way kaw minsan manga nakapag-uma. Di ba? Hindi mu man lang na-experience ang magtanim. So, di' mu, ha, unu in sungan niya, unu in result? Siyempre, wayruun. Ha, wayruun. Sa' humuwat-huwat kita sin awn gumuwa', awn tumubu'. Di ba? Mali. Wrong yadtu kabarangay, di ba? Subay in hinangun, atawa subay in taliun ta isab na, unu, subay kita awn hinangun, no? Subay awn pagtanum para awn isab tumubu', awn harveston. Di ba? Awn harveston ta, bang kita awn isab hihinang atawa awn hinangun para, oo, ini awn bunga atawa awn result niya. So, yan in hambuuk ha manga malingkat isab kabarangay, no, kiyahatihan ta. Labi na ha manga biya' yaun isab ha manga nagdurungug na, okay lang yan, ha? Ini masakit, siyempre. Oo, amun kakuyagan sin kaibanan, ini, amu yan in realidad, iban in bunnal niya, no? Baka bukun pa waktu. Bukun pa para kātu'niyu. Alright, salamat umubin. Makajari aku mag-greet ha manga tambay di kamu yari nagdurungug. Hi Ramli, iban hi, hisiyu ini, Mikel or Michelle? Oo, hi Michelle ini. From Nurin, iba, Nurin bin Sahibul. Oo, miss you, Tumubin. Ampa aku ini nakabalik dimungug kaymu. Ay, hello, isab, ha. Good morning ha manga Sahibul family, especially duun kay Nurin. Oo, magsukul isab, ha, ha manga nagdurungug, dimurungug duun kan Ramli, iban kan Michelle atawa Mikel. Oo, ini, magsukul, no? Thank you. Alright, iban siyempre kabarangay yari isab, laung pa di, in amun laung niya kakuyagan, ya, atawa in kakuyagan ta, no, simple sadja. Simple lang yan. Ha? Biya' sin amun sila manga story kāku', ha, ini sila amun manga farmer, no, amun manga nagtatanum yaun, bunnal, bukun maluhay, no, bukun basta-basta in kabuhi' nila. Siyempre. Kaya mu hangkan na nga bang dumdum, no, duun ha, di ha downtown sin Sambuwangan, di ba, bang manga lisag 9? Oo, kabii, manga biya' yadtu, manga lisag 9, nakalabay kami kabii. Mataud na. Ha? Busy na sila. Oo, sa in para kanila tu simple, makausaha. Oo. Ha, ini amun pagbati' mahinaat, no? Magtanum, di ba? Atawa mag-check na sin manga tiyanum, sama-sama magkaun, ubus, yadtu, early na magtug, ha? O, di ba, bang kita ha gimba? Oo, bang amun isab wayruun da parakala' atawa wayruun isab manga unu paglami-lami atawa wayruun isab laung ta manga pag-imun-imun, pagtipun-tipun yaun, temprano na. Di ba? Early. Ha, himahali-hali. Oo. Kaya mu kabarangay, biya' yaun isab. Labi na. Katu' isab ba, yari kita ini ha syudad. Yari kita isab ha Sambuwangan. Biya' yadtu. Di ba? Ini mahibuk, nag-uus-us, kagunahan subay mataud in, ha? Mausaha, di ba? Dapat marami ang kita kasi mahalga' in manga panyagaan. No? Biya' yadtu, biya' yadtu isab, ha? Hangkan na nga kabarangay laung pa nga di, malingkat da isab. No? Kaya tamu, way mangi' isab in umangut kita, malaggu' in engkontrada. Malaggu' in mausaha. Sa' isab sana, no, bang malaggu' na in mausaha, ha, ini maingat isab kita mag, amu laung niya, ha, parayun ta in pag-usal, in paggastu sin usaha yadtu. Bukun amun gam man isab tumaud. O, lumaggu' in usaha, tumaud isab in gastu. Mayta' timaud? Ha, mayta' magtaud in gastu? Na, tumubin ka, bukun, so sawpama, no? Ini, pila tahun, yari sadja isab mabaya' ta balikan, no? Gustu lang natin balikan kabarangay, sa manga nakikinig, no? Ha manga nagdurungug, yari sadja in simple amun laung niya, sambat pa sin bahasa, logic. Logic. Mayta', biya' ini yan, laung niya. Amun, malugay, ha? Malugay kita isab, bukun isab nagtahan, di ba? Siguro hindi naman nagtiis, pero malugay kita nag-adjust. Malugay kita isab amun, ha? Ini Biya' diin ta, maluhay ta isab amun hinarap, no? Maluhay ta iyatubang isab in amun in situation. Hibutang ta na laung ta biya' yadtu, ha? Yaun, maluhay. Oo. Pasal, siyempre, amu ra isab in income atawa in usaha, bihaun laung na limaggu'. Biya' kiyaganapan. Oo. Biya' dimayaw isab in pagdagang atawa in pag-usaha. Siyempre, limaggu'-laggu' in kontrada, no? Lumaki-laki, medyo lumaki yung income. Oo. So, limaggu' na. Timaud-taud isab. Bihaun, in sumunu' isab, ha? Pangasubu. Limaggu' na in income, in usaha, lumaggu' isab in gastu ta. Siyempre, di'. Sa' awn kaibanan biya' yadtu ka barangay. Malaggu' na in usaha, malaggu' na in gadji. Timaud isab in gastu. Mayta', yari in realidad, no, iban in bunnal niya isab. Siyempre, amun sambat pa nila, makumpiyansa. Ha? Malaggu' na in usaha. Di ba? Malaki na kasi yung kinikita. Kaya, in napsu, di ba? Yung desire, no? Di ba? Amun, awn na isab kita manga, tumaud isab in manga kabayaan ta, no? Tumaud isab in amun napsu. Subay laung niya bukun biya' yadtu. Na, subay laung niya bukun biya' yadtu. No? Bang lumaggu' atawa awn isab laung ta biya' manga usaha. Ini bang isab wayruun da kagunahan, gantian atawa pindahun atawa ganapan, hi-maintain ta na sadja, no? Hi-maintain ta in biya' yadtu. Asal isab, sin amun manga bakas waktu wayruun pa, sin manga waktu isab biya' kulang pa in pag-usaha, okay man kita isab. Okay man isab kita biya' yadtu, no? Mayta' biya' yaun, no? Bakit ngayon kasi may dagdag ng kita or medyo lumaki-laki na rin yung kinikita? Ha? Mayta' ta magtuy kalupahan? Oo. Way kita nagtahan? Oo. Amu laung niya, amura tuud yadtu in kagunahan? Ha? Way ini, way isab laung niya kaingatan? I mean, way ta isab, pagtawagun nila yaun, way kita nagtahan. Oo. Amu sadja in katu' ini, amu yadtu in kagunahan ta, ha manga waktu yadtu. So, mayta' ta kalupahan. Ha? Ayaw ta kalupahan yadtu. Kasi mayta' ini manjari isab tuud in bihadtu, bihadtu. No, manjari isab tuud in bihadtu, bihadtu sadja. Okay. So, lisag kamu tag-isa iban kawhaan tag 5 minit, hamay natin in manga tuwan, manga dayang. Oo, magbalik in program ta Radyo Sin Kauman pag-ubus sin pila kalangan. Standby, di na yan, 11:16, DXAS, your community radio. Iban siyempre, playhun ta isab in manga request sin manga kabagayan ta, in manga kalangan. Oo, yari isab in biya' manga request nila. Utumubin, request aku kalangan. Ha, ini, unu yan, Budjang Lingkatan. Iban, unu pa, yari isab utumubin, pwede mu ba pakatingukun katu' in Birad Dali? Uy, ubus na kain na. Yari isab, ha, utumubin, mag-request aku kalangan, Ina Ama, magsukul. Okay, sige. I-play ta isab, ha, pakatingukun ta muna in manga kalangan, yari na laung ta. Standby, sabo' kami isab laung ta biya' manga yan, himahali-hali. Oo, yari isab laung ta, ha, ini magpaanud-anud ha manga langan-langan kalangan ha Radyo Sin Kauman. Pagkaadlawan, dayang, ikaw in masuratan. Tuhan na sadja. kita mamintang iban magpakatuntu. Bang awn na kasusahan, babaran dumatung. In maas, landu' malasa. Manga taas-baran mabinsana' ayawin kita. Bang awn kumugdan katu' anak, landu' in susa. Musa in kita anak, mabigi jantung nila. Nga ama' ta subay ayaran, mahunit natu' sila katungbasan. Bang kita anak maulung, in maas kalasahan, tungbas sin Tuhan, pakasanyangan. Lugay buhi' ha dunya maglasa-lasa. Tumumbas ha maas pagdaatan ta. Magad sin hindu' maas, ina' iban ama' ta. Matuway susunan, misan mabutas kita. Bang awn dusa maas mangayu' ampun. Sikiliman nila subay siyumun. Bang maas mangdada' pagpasusahun, tubig luha' manaug in makabusug. Awn da waktu kalabayan ta, bang in kita anak, ina' ama' na. In addat tabiat, katumtuman ta, linduran dunya iban sin susa. Linduran dunya iban sin susa. Hi ina' kalasahan. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Okay, manga tuwan, manga dayang, lisagan ku tag-isa na, iban na 39 minit, hamay natin ni, yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman, no? Oo. Yadtu sa manga kalangan, ha? So, para yadtu kanda ama, no? Kanda ina isab. O, amu na manga request. No? Sa manga kaanakan. Ayan, no? Bunnal-bunnal sa kabarangay, ha? Kaya tamu, yadtu nga, in-interview ku kahapun, no? Ha, hambuuk ama. No? Grabe. In baya', in baya' niya, kakita' mu, no? Iban ini, ha manga nagdurungug isab baka awn kaniyu, no? Manga opisina. Di ba? Baka tiyan kanatun tau, eh. Tiyan manga opisina atawa, no, baka may mga nakikinig po na hiring kayo, baka gusto niyong i-hire, no? Baka mabaya' kamu isab i-hire niyu in amu na-interview naku', katong na-interview naku' kahapun. Oo, no, baka mabaya' kamu isab sulayan kasi mabaya' tuud siya magkahinang. No, mabaya' tuud siya maghinang para isab ha manga anak niya. So, sa manga nakikinig, baka awn kakilahan niyu isab. Baka awn kakilahan niyu manga office, no? Atawa company na open sila para ini mag-hire para hinang. Oo, ini awn aku isab hi-recommend. No? Ini baka pwede niyu kita isab ini tabangan, no? Oo, mangayu' kami isab tabang na bang kamu isab mabaya' siya, no? I-hire. Okay, no? So, ikuan niyu sadja katu' isab. Unu ini, hi-chat atawa hi-text niyu sadja kamu isab. No, ha cellphone number ta 09162966625 do. So, malingkat in amu na makapag kuan kita. No, tabang-tiyabangi. So, bang awn manga kakilahan niyu, baka may kakilala kayong may mga pwedeng pagtrabahuhan. Oo, no? So, may naghahanap ng trabaho. O, hambuuk isab ha manga kuan ta, no, na-interview ta kahapun. Okay, siyempre, balik kita dito sa topic ta manga tuwan manga dayang, no, manga kabarangay. Oo, yadtu nga, no, in topic ta isab yaun amun ha manga sila. No, kaya tangku manga expert. Limabay na sin amun manga pagsulay, di ba? Limabay na isab sin amun masannyang, no? Atawa isab awn manga kaibanan, limabay na isab sin manga sigpit. Yaun, bunnal tuud, no? Di' ta siya kapagbayaan. In mahinang ta amun, siyempre, magtuyu', no? Humibal kita isab, hinangun ta isab in amun subay ta, no? Gawin din natin yung dapat nating, yung dapat gawin. Pag'ubus, siyempre, amu laung niya, tumagad. Biya' sin amun laung ta, di ba? Pagtanum, no? Yung pagtatanim, di ba? Way kita, di' ta manjari us-usun. Ha? Di' ta kapag-us-usan yan. Minsan in mag-school. Minsan in mag-apply kita hinang, no? Bunnal mabaya' na tuud kita magkahinang. Sa' subay kita magtagad, subay ta tagaran, bang kita kunu' tawagan. Di ba? Oo, di' ku kalupahan kabarangay kaya tamu pag-ubus ku isab nag-apply hinang, yan duun masuuk ha Baliwasan, no? Ubus ku nag-exam, ubus ku nag-test. Siyempre, ha, naka-test na aku, nag-interview na aku. Sa' di' ku pa kaingatan bang aku makawa', no, matabuk atawa di'. So, unu in hinang ku isab, sa'bu aku nagtatagad, naglalawag aku isab sin dugaing pa ka-applyan. Sa' nagkakahagad aku na tabukun Atawa makakawaun da aku nila, no? Makahinang da aku. Sa' minsan sab aku nagtatakad, minsan ku tiyatakaran yadtu, naglawag pa sab aku dugaing. No? So, ini sa'bu nagtatakad, himihibal. Oo. So, laung ku nga, yadtu ha hambuuk bagay isab yadtu, ha, laung ku kaniya, amu na interview kadtu, laung ku, ini, bihaun na nagtatakad kaw, tawagan sin applyan mu hinang. Unu pa, atawa unu pa in amun dugaing pa isab manga hihinang mu bihaun. Laung niya, ini nagtatakad, no? Tiyatakaran ku, tawagan aku, iban naglalawag. Oo, hawnu pa, atawa bang awn pa dugaing isab na manjari kapag ini, kapag applyan hinang. Iban kita mu kabarangay, ha, yadtu isab, no, awn tuud adlaw, di' tumubu', no? Di' magbunga. Kagunahan ta magtanum magbalik. Kagunahan ta magtanum magbalik, no, magtagna' na isab magbalik, di ba? Iban laung, kaya ta manga kabarangay, laung pa nga di iya, in pagtanum ta, no, sin amun manga binhi', sin manga bigi. Awn dugaing amun, ha manga sila. Di', way nag-uus-us. No, focus sila. Ha? Focus sila didtu ha amun parayawun, minsan pa biya' diin yan in lugay, minsan biya' diin pa yan in hunit, sa' in kanila, focus sila ha pagparayaw, ini amun pagbungkal, pagbutang sin bigi, di ba? Pagtanum, no? In pagtatanim. Biya' yadtu sila. Awn lupa' matukas, no? Awn lupa' isab laung niya ini mababaw, no? Ini awn isab laung niya lupa' amun di' manjari tanuman, no? Di ba, manga biya' yadtu? Unu klase sin lupa'? No, kita isab kabarangay. Sa' kita mu ini ha biya' yaun, ha, oo, ha waktu ta, no, biya' yaun isab siguru minsan amun way na kita, no? Ini di' ta kaingatan hambuuk-hambuuk situation, no, in kahalan sin pakaniya-pakaniya. In pangasubu lang, hawnu atawa unu isab in nagpapakuyag kaymu. No, unu in magpakuyag kaymu. Pasal mayta' kabarangay, hawnu kaw biya' yaun, unu in usaha mu, no, unu in trabaho mu ngayon, ini hibutang ta na. Oo. Ha? Bukun man laung niya sobra-sobra. Bukun man isab laung niya laung ta amun malaggu' tuud. Ha? Sa' awn magkausaha adlaw-adlaw. Kaya ta mu, awn isa dugaing tau. Imaangan-angan, nangangayu' sin position mu. Ha? Sin usaha mu, no? Yung anong kinikita mo ngayon? Ano yung trabaho mo ngayon? Ano yung, saan pumapasok yung income mo ngayon, kabarangay? Siguro para sa iyo, no, hindi siya sapat, no, hindi siya ganun kalaki. Pero may ibang tao, no, may mga iba, awn dugaing tau, ha waktu ini, amu yan isab in iyaangan-angan nila, no? Yan isab in amun piyapangayu' nila, no? Yan din yung hinihingi nila ngayon. So, kabarangay isab ha manga kita, no, sila nagdurungug, amun ha bang unu man awn kaw biya' yaun, atawa awn kita biya' yaun isab, no? Ibut, ayari, ayaw pasari. No, pasal mayta', awn dugaing tau, Sampay pa bihaun ha manga waktu ini, naglalawag atawa liyalawag pa in hawnu kaw bihaun naglilingkud atawa hawnu kaw bihaun nagtitindug. Sila naglalawag pa, in ikaw iyan na. Ha hawnu kita isab bihaun kabarangay, beta bunnal, ini istoryahan ta kamu. Aku labi na aku 10 tahun naghihinang ha radio. Naglawag da isab aku dugaing. Ha, amun ini manjari katanuman. Sa' kita' mu unu in nag-happen, di' magbunga. Wayruun bunga niya. Ha? Daran sadja magkalarak. Bang biya' sapantun ha tanum pa yaun. Di ba? Kung sa farming, lagi lang nasisira. Daran sadja magkangi'. Malugay na, no? Oo. Amun laung niya, ini ikaw isab bunnal, no? Mabaya' kita. Di ba? Mabaya' pa kita isab sin dugaing pa. Pwede din, no? Pwede da isab. Sa' amun, hawnu kaw bihaun, hawnu kita bihaun, parayawun ta. Di ba? Parayawun ta in kaipat, parayawun ta in amun pagtanum, no? Parayawun ta. Para isab yaun sulit ba? No, para naman kahit papaano, no, minsan biya' diin, habang naghihintay, no, minsan sa' bu nagtatakad, yaun marayaw. Atawa ini, ha? Anad na kita. No, anad na kita sin, ha? Marayaw in pagda, marayaw in pag-ipat. Ini minsan pasal mayta' kabarangay bang ta di' tagnaan, no? Pag hindi natin sisimulan sa mga bagay na meron tayo ngayon na hindi natin sisimulan na iingatan or ayusin yung pagdadala, eh, minsan pa ku pakain, no? Kahit saan pa man mapunta, the same pa rin, no? Sibu'-sibu' da. Biya' yadtu ra. O, hangkan na biya' yaun pa lang, subay maingat na kita, no? Atawa subay maingat ta na siya, ayaran, no? Dapat marunong na tayo, no? Ini, maingat ta na ini ayaran. Para, ha, biyaksa na kita. Ha minsan unu-unu pa yan in matabuk ta, ha minsan unu-unu pa, pakain pa laung na binaybayan pa kita, kaingatan ta na. O, iban amun normal na in pag-ayad ta. Iban kita' mu kabarangay, ha kabuhi' ta isab, no, hindi minamadali. Oo. Di' bukun ini, di' mu siya us-usun. Di ba? Hindi mu minamadali. Iipat. No? Pinagpapasensyahan. Iban siyempre, piyanginginduwaahan, no? Ha katan isab hihinang ta, piyapangayu' ta, duwaa, iyan in lalabayan. Iyan in amun laung niya, ha? Pagtatawagan ta. Ayaw malupa manginduwaa. Hangkan isab manga kabarangay, ha, yadtu isab, no, biya' sin amun story, kata-kata isab sin sila mag-uuma, magtatanum, no, makug, makuyag kami isab, iban proud kami. Iban kaingatan mu, di' na kabalikan, na di' namu' pasaran in amun manga hulas sangsa' in bunga sin pagtuyu' niyu, amun yari isab iyaalup namu', alamisahan namu'. Ha, sayul ka, pamapa ka, atawa unu-unu katan sin tanum, kamu isab, ha, malaggu' in pagsarang-sukul namu'. Pasal awn kamu. No, awn kamu. Kabarangay isab bang awn, laung pa nga di' iya in sila. No, maingat sila magtakad, maingat sila magtagna' magbalik, no? Ini iban, maingat sila magsarang-sukul ha unu-unu, pamanahut ka atawa maaslag yan, no? Maingat nila pagsarang-sukulan. Adapun, biya' tu isab kita, yadtu isab in tumtumun ta, na in unu-unu katan, ha, parayun in pag-ipat. Ha unu-unu awn, ha katan sin hihinang ta. Biya' sin pagtanum, biya' sin pag-uma, parayun ta. ipatun ta marayaw. Para bang waktu na, waktu na niya tumubu' atawa magbunga, di' na kita kublaan bang mayta' biyadtu in lingkat sin amun laung niya bunga niya. Ha? Hangkan na kabarangay Saba, in kabuhi' mu bihaun, in kabuhi' ta ibut, ayari, ayaw pasari. Ha, unu-unu katan, ayaw ta kalupahan, manginduwaa pa Tuhan. Alright, okay, Saba, lisag ang pag-isanay, bang kayman tag 5 minit, hamay natin ni manga tuwan, manga dayang, aku isab mamaid na. Magsukul ha waktu, magsukul ha kasi iban lasa niyu isab, in manga yadtu pagpatumtum sadja. Ay, magsukul kay Ate Tintin, ha, sin kahawa ku. Kuwan kunu' ini, unu yan, coffee latte. Libre. Ha, bang kaw mami ha guwa' yaun pila sin, 109. 190. Di kay Ate Tintin, libre. Masarap tuud basta libre. Okay, ha, kamaya kamundaran, ayad-ayad simbaran. Magsama-sama kita magbalik kunsum, same time, same station, 1116 DXAS, your community radio. Magsukul kita sa manga co-pilot ta kan Kuya Meng, ha chief natu' taniyu, iban siyempre kay Kuya Pons, sa manga kabarangay ta isab di ha DXAS. Aku yu tumubin, in anak taymanghud pangtungud, mangayu' isab maap, ampun. Manga umbi manga kabtangan, himumungan way imamu atawa laung ta manga nagpasaula-ula, tumtumun ta, in unu-unu katan yadtu pagpatumtum muna-muna pa ginhawa-baran, hangkan na isab laung ta manga mabaya' ta hipasaplag, ha, pakatantan binaybayan. Kamaya kamundaran, ayad-ayad simbaran, magsama-sama kita magbalik kunsum. Dii. Ha way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad, kamaya daran, ayad-ayad simbaran, mahuli magsukul. Wassalam. Sa' 160.